Família boot Dili Institute of Technology, DIT, selebra misa agradesimentu graduasaun ba dala 23 no mestradu ba dala 10. Misa agradesimentu ne'e hala'o iha Kapela Nossa Senhora da Graça, DIT, prezide husi Padre Guilhermino da Silva, akompaña husi Amu Abril, Amu Santiago no Amu Mário. Iha omilia, amu konselebrante Padre Mário Cabral hateten, agradese ba ksolok boot durante hala'o estudu prosesu aprendizajen iha DIT. Ha'u katak ida-ne'e fim de um percurso. Jesus Kristu halo kontratu. Ohin, nia haruka imi atu fó fuan barak, imi-nia fuan permanese. Afirmasaun ida-ne'e ne'ebé Jesus halo ba apóstolu sira, espíritu de misaun, envio, haruka ba misaun. Ita-boot sira hanoin, ita-boot hanoin katak ita-nia kursu ida, etapa ida, hanesan rezultadu ne'ebé ita halo esforsu tomak. Iha dalan ne'ebé difisil. Estudante sira estuda balun tosar mesak-mesak iha orientadór nia oin. Balun hatán kona beda. Balun halo traballu ho ulun moras. Sakrifísiu hotu-hotu ne'ebé ita halo, ita halo ida-idak. Sakrifísiu ida-ne'e halo parte iha vokasaun. Padre Mário dehan, koñesimentu la'ós neutru, maibé koñesimentu sai kompleta loloos bainhira transforma nia servisu, bele útil ba bem komún, servisu ba komún la'ós halo di'ak de'it, maibé presiza halo atu fiél ba sé. Iha fatin hanesan, Reitór DIT Salustiano dos Reis Piedade agradese ba amu sira ne'ebé selebra misa agradesimentu graduasaun programa lisensiatura ba dala 23 no mestradu ba dala 10. Agradese mós ba inan-aman graduadu sira ne'ebé marka prezensa iha selebrasaun misa agradesimentu ne'e. Tanba mós agradese ba inan-aman sira ne'ebé maka ohin agradesimentu disponivel hodi mai hamutuk hodi selebra misa agradesimentu ne'e. I agradesimentu mós ba kandidatus graduadu sira ne'ebé maka bensaun ba imi sira. Bensaun ne'e maka hotu-hotu kandidatus sira ne'e mai tarde. Misa agradesimentu ne'e pelumenus ba imi kandidatus graduadu sira, oras sira mai tarde. Ha'u tempu seluk, ita maka maduru, antes de termina halo selebradu sira, ou imi halo sira, imi partisipa mós. Entretantu, graduadu Jesuína de Oliveira sente kontente iha loron importante ne'e. No misa agradesimentu ne'e atu agradese ba Maromak ba grasa hotu ne'ebé haraik kona-ba sira durante prosesu estudu to'o remata. Ha'u sente kontente, no, ya, kontente tanba uluk ne'e ita agradese ba Maromak ba buat ne'ebé mak ita hetan husi nia, no agradese mós ba dosente sira ne'ebé mak durante ne'e akompaña ita durante eskola iha DI. Nia mós agradese ba dosente sira ne'ebé durante ne'e fahe ona sira-nia matenek ba estudante sira to'o ohin loron bele gradua iha DIT. Partisipa iha misa agradesimentu ne'e família boot DIT, estudante graduadu no mós família graduadu sira. Joanina Belo, STL News.